Le, lawm em em a, vawizan chen Pathienin hun ṭha mi la pek nawk a. Chun hi mi ṭawiawmtu an inhrawl deu deu a. Lawm an um em em a nih. Zan nawk, tu ham an hung nawk ding ei hriet ta naw a. A neka inhrawl hi an la um thei ding am a ni Presbytery-a hin. Lawm um ei ti em em a nih. Le, ka ngir puma hla ei ṭhuoi hlak kha vawizan a hang thaw naw kha, ei lo hriet thiem dingin ei hang dit a nih. Le, ei thupui danglam tak el a ei hmang a. Jakob Pathien ti ni. Jakob Pathien ti hre zingin. Genesis bung 31, chang 13, ei ti mei ti. Genesis bung 31, chang 13. Pathien thu lar tak el hei ti mei ti. Kei hi lungphuna sahriek i nalna, a kuoma thu i tiemna kha, Bethel Pathien kha ka nih. Tuhin tho la, hi rama inthawkin suok la, i piengna rama chun fe nawk ta rawh, a ti a, a ta. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Hang ṭawngṭai nawk ei tih. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, khawvel tieng kan ngha leh chirin zenna ding a tam a, lungawi nawna ding a tam a. Lalpa, kan lungawina khawm a kum hlun bawk naw a. Amiruokchu nanga tieng kan hang thlir a. Lalpa, nau dawt ngawi ngawihai kan hang ni el hi kan lawm de aw, lawmthu kan hril che a nih. Bik takin Lalpa, tuta ṭum crusade-a hin Jakob Pathien kan hang ti tawp el a. Lalpa, i ropui taluo a. Keini mi suol takhai hman hin nau suol deu kan nei ni chun Lalpa, an nu le pa ni khawm kan rin a, kan nuom ngai naw a. Kan kut sawp kan nuom vang vang a. Nau ṭha deu hlekhai, a hmel ṭha deu dam, i rama inhmang deu dam, lekha thiem deu dam chu, chu nu pa chu ka ni, hi hi kan naupa, kan naunu ni kan ti a, kan impui hlak a. A suol deu hlekhai chu Lalpa, intum ding khawm kan inzawng rum rum el hlak chuong mihriem kan ni zing lai chun, Jakob Pathien, ni rin lo Pathien kan nei che hi i hmingin pakin lawmthu ka hril che a nih. Aw, mi hmangaitu kan Pa vana mi, nangman i mi ṭhuoina lampuihai hi a rengin hre vawng naw inla khawm, kan dam lai khuolzin Lalpa kan fe mek lai hin, kan tlung chin ding dam, kan umna ding dam, i hmun mi ruot pekhai dam kan hraw fuk am ti kan inen a. Lalpa, chuonghai dam chu kan man fuk theina dingin i thu kan hril tahai le kan hril ding mekhai khawm hi mal hung sawm dingin ka ngen che a nih. Thar takin Pa, Jakob-a kuoma inlar rawp a, thu i pek rawp a inlar zing bawk a, kan kuoma thar takin thu hril pei dingin kan ngen che a nih. Sandamtu Lalpa Isu hmingin chuonghai chu ka hni che. Amen. Le, ei ngaithlak tak angin, Jakob-a nau lutir ni danhai. Zani khan tlan hmang rawh ti ei ngaithlak a, Jakob a tlan hmangna leia a malsawm dongnahai khawm a ropui em em a, a umna ding a ruohman pek a. Lalpan Jakob hi nau lutir a ni a inthawka Pathienin a ingaisak tak chu a umna ding hmun a nih. Thu a i pekna hmasa tak, a ingaisak tak, a ingai poimaw tak hang ti lem ei tih. Nau lutir nina changa malsawmna a dong hnunga a ngai poimaw pek tak chu a umna ding hmun a nih. A san chu mi tu khawm thlarau mi ieng anga piengtharna nei ṭha khawm ni inla, ei umna in a zir naw chun a hlim sawt ei um naw hrim hrim a nih. Ni khat chu ka ngaituo chu, biekin bul ela um kan ni dam hi a va hamṭhatthlak lawm lawm de aw, ka ta. Zing ṭawngṭaia tak ngiel khawm, dar ri, mi tam tak chu dar ri hre pha loin an hung a. Hi tienga hla umhai dam hi, Pu Velhai rawi khawm ni raw se, hi tieng side-a umhai hi dar ri khawm hre pha lo, dar sana, dar bi hi an en a, an hung el a na. Kha kha hnawt phak loin inlauin an tho hun ding chu khuva an i dai an ta chu. Eini chu chu, ei thlarau mi naw khawma dar riin a mi kei tho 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 a. Ei zalna chunga le dar an hung vuok a. Ei pei bek naw khawma ei zuk inlet thla tawp a. Min khuong an vuok an ṭan vang tak hnung khawmin ei mit ek a intawi nawk nawk khawma ei hang fe a. Ei inhnu chuong naw reng reng a na. A va ṭha lawm lawm de aw. A umna hmun infuk hi chu a va ti zie lawm lawm de. Ta ka nauhai ka va kei tho. Tho ta u. In vangnei zie hi ngaituo ta u. Hieng ang hin in um a. Iengkhawm ni naw lang khawm, pastor pa in nei bawk a. Biekin bula in um bawk a. A kei thotu ding cheu khawm in nei bawk a. In hamṭhat zie hi ngaituo ta u, ka ta, ka kei tho zawng mang siang el zing ṭawngṭaia an fe vel a. Umna hmun vangnei kha. Abraham hai pafa khawm Lalpan a umna ding hmun an ruot pek a chun chu chu an lungngaina hmun tak kha lawmna hmunin an chang el a na. Piengthar ieng angin piengthar ṭha inla khawm, umna hmunin a zir naw chu tu khawm a hlim sawt an um naw reng reng. Ana ei piengthar Pathien nau ei ni ta si hin chu chu ei uluk tak ding chu kha, a umna ding hmuna uluk pek tak. I pu Laban kuom tieng tlan hmang rawh. A umna ding hmuna uluk, chu chauha an pawlpui dinga uluk. Kanan nunghakhai laia mi hi nuhmei nei ṭhak naw rawh. An thlawppui ding khawma uluk a nih. Ei ram Kristienna hin sandamna ei ngai poimaw a chu chu, ei hringnun fe pei ding hi ei ngai poimaw tawk nawh. Ieng angin sandamna hi, piengtharna hi hrilin, mitthli le kurin kukin ropui deuin lam inla khawm, ei umna ding hmun ei uksak naw a, ei ruol pawl ding ei uksak naw vai chun, ei inthlawppui ding mihriem ei uksak naw vai chun, tu khawm. Ana khawhrizawl Isu'n ei sukdam pa kha, an thlawppui dinga a dit tak chu Isu ni tawp el a nih. Gerasin rama mi popoin Isu kha an kuoma inthoka fe hmang dingin an ngen laiin, Isu'n a sukdam pa ruok chun chu Isu kuoma um zing a ngen a, ti tawp el a nih. Ana, mi hin thlarau mi bek naw khawm an umna zira, an ruol pawlin a zir ta chun chu chu a gat tun ni vawng a nih. Mi tam tak hi zu dawn ei ti, thaw nawk ei ti hai dam khawm hi ieng lei ei ta. An naw e, ruol pawlin a zir naw e, man thokin ei ṭan el a nih. Mi ei la hang intum nawk a. Eini chu ei inhre ṭha tlat a, ruolhai leia ei mi zie ni nawk a. Eini rawi hi chu eini thlai ang lak khawma ei hmel ṭha rak naw khawm ku hi, a hmel ṭha naw intum nuom lo, a camera ṭha naw ei intum a. I camera kha quality inhnuoi a ni kha ei ta, eini kha a quality ei inhnuoi a ni ti kha ei uksak ngai naw a. Mi ei intum pei bawk le, chuong a ni ding rau rau an chun, ana inthlawppui infu, chanchin ṭha leia ka ruol ṭha tak hai ka inmaksan kha, ka va hei insir naw lawm lawm de aw. Ka tlan hmang kha. Ka piengthara inthoka ka tlan hmang san hmasa tak hai chu ka ngaizawng nu dam, ka ruol pawl dam. Ana, ringtu nun hi khawsawt thlak tak el a lo nih. Inṭhena a ni tawp el a nih. Inṭhepui nun a ni tawp el a nih. Ana, ka ruolhaiin, kan thawppui zing zing haiin, bu phur dingin an mi fiel a. Thingtlanga chu October thla hin sekin a bu thak ei thaw hlak kha. An thaw hlak a na, ṭin thum pai kawng ei hang phur a. Ei samhai hair fixer thaw ngai ta naw. A lai hin hnam hrui fena kha an kawn ngula design siem thei tak tak khawm ni thei ta lo a na. Taka chun bu phur dingin an mi fiel, "To ro e, lo fe ro e," ka ta. Ka hohlim nuom zawng le an hohlim nuom zawng an angin ka ring ta naw a. An mi lo fe san a. Chu chun an hung tieng le ka fe tieng, an hnung daia ka fe a. An hung tieng khan ka fe tieng, vadung rala an ni nuom a, kei vadung ral khing tieng pang inhnai deu hin kan um a. Hla ka sak pei a, ka piengtharna hla. Lalpa beram 99. Lalpa, a hin 99 nei i ta dingin a hun tawk naw maw? A hi ka ta ni, berampu'n a ti. Ka kuoma inthawk tlan hmang an um. Lam rinum le ṭen beram khawm ni sien la, beram zawngin thlalera feng ka tih, ti. Kha beram inhmang kha, tuhai beram am ka sawn ku kha, Pathien beram inhmang chu kei hi ka na. Chu chu lam dinga Isu Krista hi khawvel thlalera hin a hung a na. Chu chu ka hei man fukin hoi ka ti ta lo kha, ka ban ka phar a, ṭin thum pai kawng a rukin ka phur a, ka sak a khang khan. Beram zawngin thlalera feng ka tih, ti hai dam a hi, a Lalpa'n a hmu nawk ta. Hallelujah, Lalpa'n a hmu nawk ta, ka sakin hoi ka ti. Ka kuta hin vate hung fu a, a awm eng kawng el te hi. Hin, ka uksak bek naw na chu chu. Mawi ka ti khawp el, khang han ka chawi a nih. Ieman chen hnung khan. Ka ruolhai chun kan intuok khan, khawlai vate me hung man an ta. Ka ro ka man khawm an naw e, hla ka sak a, ka ban ka phar a, hieng hin a hung fu el a nih, ka ta. Mak an ti khawp el a, ka ruolhai laia pakhat chun, "I hla sak a ngai ning," a ti. I hla sak kha kan hung ngaithlak pei a, phurrik phur pumin kan ngaithlak a chu a ropui kher el an ti chu, Lalpa inpakin um raw se. Music a ṭhang le, track khawm a ṭhang ṭhak nawh. Hringna sunga mi'n a hei sak hi chu a lo ropui ning a ti. Chu vate chun a ngaithlak ning a ti ti chu. En ta u, chanchin ṭha leia ruol ṭha ṭhe ngamhai. Jakobin a u Esau a hang inṭhepui chara an tuokpui chu vantirkohai an ni nghal an ta. Lunga lukham khawma kuoma Lalpa'n lar nghal el a ni chu. Piengtharna, sandamna i buoipui laiin i khuolinzin lampui hi i buoipui a ṭul a. Nangin i thiem naw ni khawma Lalpa'n a hriet a nih. Chuleiin chun direction a dik tet peiin ei ngaithlak nuom phawt chun Pathienin, Jakob thlahai hin Pathien rawl chu ei hriet an nawm dik che chun. Ei inṭhepui ding khawm ei hriet a, ei inthlawppui ding khawm Lalpa'n a mi hril hlak. Ei zawm nuom le nuom naw a an nghat a nih. Chu chu hi a khuolinzin lampui. Zani khan ei hril a. Pathienin a ruotna hmuna a va um a. Nuhmei a pu Laban a nauhai a va nei a. Hmelṭha em em. Lea, Rakil pahni va nei a nih. Ana chu, ama khawm tuta hmain a lo khawhlo taluo, a khel hril a hrat taluo bek, mi a hlem rawn bek bek an leh. Chuleiin chun ama khawm an lo hlem ve met a nih. Sandam nauhai kuo hi, piengthar hmaa suol thaw rawn taluo hi chu ei piengthar hnung khawm kuo hin ieng ieng hi mei la tuok rawn el. Ama khawm an lo hlem ve nih, ana chu Rakil a nei a, nau 12 nei a, ran ruol hlak chu a ze intan a dit le a ze intan, a dum i ṭiel a dit le dum i ṭiel, a var i pawl, a manga hmu hmu an hung pieng ṭuk ṭuk a. Ana, Jordan vadung ka hmawl le bak ka kana chu pawl hni zet kan ni ta. Pathienin a ruotna hmuna umhai chu Lalpan an pawlpui a, kuom an lar bawk. Taksa malsawmnain a vur bawk. A ropui em em. An leh vawizana ei thupui ding tak chu iem ning a ta ei ti chun, i piengna rama chun kir nawk ta rawh, a ni nawk dai el. A va mak lawm lawm de aw. Kei hi lungphuna sahriek i nalna a, a kuoma thu i tiemna kha Bethel pha Pathien kha ka nih. Kha Bethel Pathien kha ka nih. Tuhin tho la, hi rama inthokin suok la, i piengna rama chun fe nawk ta rawh, a ti a. Hi ngaituo hin a va uksak lawm lawm de aw, a va hmangai lawm lawm de aw. Ran ruolhai le, tu le te le, nau le te le, suoknuhai le, burip em em an um zo charin, tuhin chu i piengna ram tieng kir nawk ta rawh, a hei ti nawk a. E khai, thu awi thei naw ta ding lem chun hang transfer vel khawm hin tak ding a ni reng a nih. Pastor hai chau hin le mi pakhatin mission ti hi chu chu insawn tina a nih, hei ta, thingtlanga thuhriltu pakhatin. An sawn kul, an sawn kul el a nih mission hai chu, hei ta. Jakob hi mission a ni hi chuong ang an ti ding a ni chun, an sawn ngat ngat el an ta. Umna hmun det tak tak hi nei thei naw reng reng. Ana chu thuvarin Rolling Stone, lung inhlum lai zinga chun changpan a kai ngai naw ti a nih. Ringtu um ṭawk ṭawk chu chu changpan an kai awl. Bubel hem lo reng reng chu em kangna bik a um hlak. Ringtu nunin hem hmang ngai lo chu an delna a kang hlak a nih. Em kangna bik a um hlak. Chuleiin chun Pathien hin ei insawn pei naw ni khawma, ei hringnun ṭhatna ding hin a mi hruol, a mi hruol el hlak chu a nih. A chang le hieng zawnga mi hem, hieng zawngin mi hem nawk a. A chang le a sir zawnga mi hem kha hieng zawng hin ei bei nawk hlakin. Ana chu changpan a kai mei mei ngai nawh. Chu chu Jakob khawm hi changpan a kai thei nawna dingin a hem, a hem el a nih. Ieng lei am ning a ti aw ti ei hang ngaituo chun, hieng anga i piengna rama kir nawk ta rawh, i pu Labana kuoma chun va um la tia tir hmanga um a, malsawmna dong ṭang. Inhawi a ti em em. Amiruokchu ieng leia piengna ram tienga kir nawk rawh ti hriet chin tak fung a ti. Amiruokchu a khuolinzin lampuia a thil tuokhai inthokin hang ngaituo thei chu a um chu ieng am ning a ti aw a. A pakhatna chun Jakob hi sukral a nuom ning a ti. Jakob ti hi a hrat em em el si a. Kha Jakob tak el ku kha sukral a nuom ni tang a tih. A san chu iem ning a ta, a nei po po le hung kir a, Jabok vadung rala a nei po po an kai tir charin ama khat bakin a um a, Pathienin a hung bawn ṭhuoi el an ta. A thaw fuk khawp el. Hi taka hin Jakobin Pathien hi a hung bawn el a ni naw a, Pathienin Jakob hi a bawn a nih. A bawn hmasatu chu Pathien dai a nih. Hi nun hi a poimaw ngei. Piengtharna leia mihriem tisa mizie po po hi zuk ral vawng thei khawm a ni nawh. Mihriem hlui chu Isu Krista zara chun phum hmangin a um a nih, thina leiin, thia phumna leiin. Amiruokchu ei tisa mi nina po po hi chu chu a mi bawntu a um naw chun a ral mei mei thei nawh. De hawnin tak ei ti khawp el. Pathienin a lel tak chu Jakob ku kha nih. A nu le pa khawmin an lel tak chu Jakob kha kha nih. Esau khawmin a it el tak chu Jakob bawk kha a nih. Kha Jakob kha sukral a nuom ning a tih, Pathienin hung buon ṭan an ta chu. Nuhmei nauhai um naw laia Pathienin mi buon reng reng hi single an chan ru tlat hlak a nih. Ana, ruol ngaina taluo ringawt, mi um khawm tamna ringawta fe pawlhaiin Pathien inlarna hi ei tuok mei mei nawh. Chanchin Ṭha leia thlit fal ngam, Chanchin Ṭha leia ruol pawl naw ngamhaiin Pathien le an inbuon hlak a nih. Iemani tak chun tuta hma khan chu khawtea mihriem an china Pathien a lien a nih. Khawpuia mihriem an liena chu Pathien a chin a nih ei ti hlak a chu. An thlak thleng deu ta niin ka hriet in kei chu. Thingtlang tieng hin Pathien a chin ta khawp el a nih. A um dan rak chu ka hriet nawh. Ana chu ring nekin khawpuia Pathien ngaina a nasa ta khawp el. Kum khat laia nikum hmasaka Delhi-a KTP Week ka zu hmangpui khan, eini lai rawi bawr vel hin zan tina ṭhalai pawl inkhawm khawm harsa ei ta, ei inkhawm ṭawk ṭawk lai khan Delhi-a chun inkhawm ṭawk ṭawk chau khawm a ni nawh, inruolsikna group tinin an nei vawng a. Zan dar 2 vel chen hi hla an inchuk a. An va pu nasa lawm lawm de aw, competition a van sang lawm lawm. Group pakhat hla sak ringawt khawm khu kha inruolsikna a endik thamin an sak vawng a nih. Ana, makhata umhai hin Pathien an lo va ngai de aw. Pathien hin a lo pawl nuom ning a tih, Chanchin Ṭha leia ṭhe thlaka um ngamhai hi ka ti a, hril sei ta naw ngei tih. Chuong chun a khat baka um laiin Pathienin a hung buon a nih. Ana, hung buon ngat ngat a. A hratna takin sukbai pek tawp el a nih. Elpui ruin chuktuona lai tak a khik bai pek an ta. A tum char char, Pathien thil tum hi a va mak de aw. Hi hi sukbai a ni naw chun chu Jakob kha ṭi a um em a ni naw mi. A nu sula a um lai inthok hlakin a upa an suolpui a. A upa hung pieng ding hlak chu a kekhawng a chel pek a. A pieng thlak tak hnung hlak chun a nau lu tir niin a lak pek nawk a. Force ngawt hmanga chang a ni lei khu khan Jakob hi suksiet a tum ning a tih. Hi hi a lel tak a nih. Ei Lalpa Isu Krista khawvela a leng laia a i lel takhai chu Farisaihai an nih. Hi tisa mi chapona a insing, hrat em em el, mihriema ego ei ti, hrat tak el pa hi Pathienin a lel hlak a nih. Hi hi suksiet theina dingin chi tum tum chun a mi buon hlak a nih. Na ṭel ṭel thei khawp el. Ana. Kei tournament hi kan hnik, football hi kan hnik a na. Football Ratutlang dunga champion team kan ni hlak a, Bilkhawthlir le khawm kan inben ta ni. Voi khat chu Bilkhawthlirhai in state level-a goalie thiem an hire a. Chu ṭum chun Bilkhawthlirhai le kan inbe Saipuma. Keinin goal 18 kha kan sut a chu. A man vawng an goal-in. Annin voi kuo an hung sut a, kan goal-in a man vawng bawk a. An goalie kha a man nasa ta lo kha zinga chu khel pei ta nawh. Darkar, hun khat peka kan um khawmin kan indraw a. Extra time-a khan Darkar chanve pek kan la ni nawk a. Chu chun ka elpui ruh inchuk tuona lai hi hung inbai ta a. Voi tieng hi ka kei phi ta. E khai, hi hi, a khel ruh inchuk tuona lai inbai hi chu chu a lo na nge. Kei chu chu hmun dangin um ngai lo. Defence-a, khang lai khan chu full back ei tina. Pui rul rul khawp el defence ti nekin full back ti ku kha a lenin ka hriet. Full back-a hang um a. An mi ṭi thei a nih. Kei ka ṭhangna laklaw chu dek char char, ka ke voi tieng ka kei phit tak hnung khawma, hung suok rawh an ti khawma ka chang tieng a la um, ka hei tina. Extremist hi ka ni ve reng reng a na. Ka chang tieng a la um, ka hei ta, suok nuom tlat lo. A na khawp el a nih. Le a dang dang chu hril ta naw ning a. Khel ruh inchuk tuo, sukbai pek hai hi lungsiet an lo um khawp el, tu khawm an cho ngam ta le. An zawi ruoi el a nih. A na, hi hi Jakob-a film khawm hi ei hang en khawm hin ka lunginsiet khang lawm lawm a hrat em em el. Khel hril khawm poi ti lo, inrum bek bek el. By force ngata kelte sa khawm hung la a, sakhi sa ti el pa kha. Hrat em em, Pathien khawmin a hrat hle ning a ti, mihriem le Pathien i buna i hne ta a, a ti tawp. Hi taka a hne ti Pathien hi a hrat naw lem tina ning a ti. A hrat naw chun a hrat naw lem chu ni ngei ta, amiruokchu Pathien khawm mihriem ve tho a na. A mihriemna chun Jakob hi a hrat hle ning a ti. A na chu Pathienin mihriem hmaa tlawm chu rem ti naw ni ding ning a ta. A Pathiennain a hratna lai tak ei khik bai pek a na. A pui ṭel ṭel khawp el. Chu chu hnunga a hung hi chu chu a unaupa ta ding khawmin ṭi um ta naw reng a reng, an bai ṭul ṭul el an ta. Kebaihai ei theida thu ni lo, ei hmusit thu ni lovin, kebaihai hi tu khawmin an ṭi ta ngai nawh. Ui chauin an ṭi an tih. An ṭina san chu, ke inbai reng reng chu hin an kun zuk zuk hi. Uiin an ṭitna san chu, lung an ru ta manin sawn an ti a. Hieng an hang inhnuoi rup hlak kha, uiin an ṭi an tih. En ta u, kebai hi mi'n an ṭi ta ngai nawh. An bula inṭhung khawm mi an ngam sar el a nih. Nel an um an ta. Intlawnpui khawm an inhawi an ta. Chu chau a ni nawh, kebai lam an inhmang mei mei nawh. Lam inhmang ei ti hi ngal hrat taluo hai hi an nih. A kheng hmang ei ti hi chun dik bek bekin ka hriet a nih, a leng khawm ni lo, a kheng hmang hai hi. Ei ṭawng hi ṭha ka ti khawp el. Khaw ti mi lo kheng hmang len ti chun chu umzie bo der a vak raw lai an ni tina a nih. A leng kha chu chu tu mani pan a nei tina a na. Kheng hmang kha chu chu ei ram Kristienna hi sukbai lo ringtu ei tam a. Lam ei inhmang zing zing el a nih. Lalpan a khik bai lo Jakob ei tam a. Pathienin a nghawk tlat si a, nau lu tira chang ta khan chu chu a hrat taluo bek bek kha rem ta naw ni chu ti. Ran ruol a hang nei nawk deu deu. Nau le tehai an puitling vawng ta bawk le, a hausa ta bawk le, a ke an bai nawk naw lem lem chun chu chu kohran ta ding khawma ṭi um taluo naw ni mi. Jakob Pathien hin a nghawk tak chu tisa mi hi a nghawk a nih. Tisa nun a nghawk a nih. Khi bai pek lo hi. Ana, aw, a dan a va dang ta si de, Peniel hmuna hin. Jakob hi a dan a va dang ta de. Kelte vun a hak lai le a hringnun a nang ta naw. Peniel le Lalpa hmuna inbuon ta hnung hringnun hi chu a dan a va dang ta de aw. Vawizanin Jakob anga ei khuolzin lampui hin khawlai hmun am ei tlung ve ta a? Peniel hmun hi ei tlung ve ta am aw a ti hi. Pathien hi chu a va ṭha de aw. A va duot lawm lawm de aw. Jakob hin a ngaituo tak chu malsawmna a na. Pathienin Jakob a hringnuna ngaituo tak chu ama hringnun kha ni dai an chu. Jakob hin a khawsakna ding hi a buoipui a, hieng hin malsawmna ringot a buoipui ngat ngat a, Pathienin ama hringnun siem ṭhat dan a buoipui char char an chu. Leiin chun, unau dittakhai, hi taka piengna rama kir nawk hi a lampui Lalpa le inbuonna a lo na, ke suk bai pekna, rinum chu rinum ṭul ṭul hle a tih. Ei hriet naw kar damin, natna dam hmangin a mi buon a, tlaksamna dam hmangin a mi buon a, demna le hrilsietna dam hmangin a mi buon a. A mi buonna hmangruo hlak hi a hla tak khawm a ni chuong nawh. Hla deua mi chu a man thiem khawm an hoi. Hnai tea mi hi a ban a man thiem an tak a nih. Hmelma reng reng chu a hla zo po an le do an hoi el. Graham Staines hai Orissa an thi protest ei nei a, a dodalna lam hraw kha. Kei khawm tlar hmasa taka fe a, huoihawttu ei ni lei khan lam inthieltu kha ei na. Ka bula khan zu rui pahni um ve char char a nih. Christian hai suknawm natna dodalna khan a, zu rui pahni lam an mi inthielpui a, khang khan ṭhahnem an ngai ve em em. An i do chu Orissa a mi an do lei khan an dawn khawm a buoi lo a. Hmelma hla deua mi chu do an hoi. A hnai deu deua a do an tak deu deu a nih. Ama nun tak khan a buoipui tak ding chu, kohrana, local-a, ei committee chanpuia, ei rengin angpuia a hung lut deu deu lem chu chu he khai, buon hne a van tak de aw. Pathien hmangruohai hlak hi hriet vawng thei ni lo a na. A ropui em em a na chu khang po po khu kha. Hi thlirna tukvera ei hang thlir hin chu chu Lalpan a i ruothai, a kohai ta ding chun an ṭhatna dingin iengkimin a thaw pek hlak ti khu kha an zawm chat el a nih. A hrana tak sukbai pek a nuom ning a tih, a nawka chun a hming thleng pek hi a nuom a nih. A hming indik ta lo a, nuoma hlawlantu ti khu chu ni ta lo a, a hming thleng pek a nuom an ta. Chu chu ding chun i hming iem a na a hei ta. A danglam ta e, mi khik bai pekna na na chu. Kha taka khan chu chu khel a hril ta le. A pa hma khan chu i naupa upa lem Esau ka nih a ta. Ana chu elpui ruoi inchuktuona Peniel-a a hang khik bai pek zet chun chu i hming iem a na ta. Jakob ka nih, thudik a hril nal nal an ta. Va ropui de aw. A zuk indawn sat el a na, Jakob-in a hming hang hril hang harsat dan ding zie hi. Jakob ka nih a i ti ding hi hang ngaituo ngat a, an le i pa kuoma khan Esau ka nih i zu ti a. ti thei. Esau ka nih ti ding hlak khan a rawl chu Jakob a nih ti bawk. Confusion a nasa a nih. Khang lai vela khan a ieng lem am aw hril ding. Unau dittakhai, Pathienin ei hming hi mi thleng pek a nuom pha pha chun ei hming hlui a min dawn hlak a nih. Ana chu hming indik tak hril loin hming thleng thei a ni nawh. E khai. Peter hin a hming indik tak a hriet ngei el. Isu hei hmu chata, Lalpa, mi suol ka ni hi, mi fesan rawh, ti ta pel a nih. Tulai chu ei ti tak ang khan, ei ram hi chu hming lem aw rei na, fake account, fake name, fake certificate, fake face. Hming lem aw ei nih. Ana FB-a hai dam khawm, WhatsApp-a hai dam khawm hin hming indik tak ziek naw hai chu kan zawmpui naw reng reng el a nih. Ieng angin thu ṭha an ziek khawma ka ngaisang naw reng reng. Ana chu khawvel thila chun chu hming lem hawa khawsa sa hai kuo kha a challang a fe, mi ngaisang an ni nuom hlak. Pathien hma ruok chun mani hming indik tak hriltuhai chu Lalpan hming thar a pek hlau hlak a nih. Ei hming indik tak chu ieng le, Jakobin a hming indik tak ei hril chun hlemtu ka nih. Hei ta. Aw, a va thaw fuk lawm lawm de. Suosalna dinga Pathienin an dawn an le, a hmangai em em a, siem ṭhat tak tak a nuom leiin Peniel hmuna khan a lo buon a. I hming iem a na, ei ta. Ka hming chu Jakob a nih. Chutaka hlaw suok chu iem a na? I hming chu Jakob ti ta naw ni hai a, Israel an ti ta ding che a nih. Pathien lalnau i ni ta ding a nih, a va ropui lawm lawm de aw. Pathien lalnau a hlaw vung. En ta u hi hi. Jakob hi Israel ti hnung khawm hin ṭum khata an tuokpui nawk a Bethela a hming a la hril nawn pek nawk a nih. I hming chu Jakob a ni ta naw, Israel. Voi hni a khuolinzin lampuiin a hril nawn a nih. A hming theinghil hi an lau ta hle a nih. Ana, hi Jakob kuo hi a um zeu zeu a chu chu. Hi hnung tieng panga Jakob umna hmun hi chu chu, suol tieng pang. Iemani khawlai hmun hmun khan amani hung langa chu chu. Jakob hi Israel tiin ziek a hung ni tung pei an ta. A va ropui lawm lawm de aw a. Ana, a hming thleng pek a nuom a nih. Ana, hi taka Peniel hmuna Lalpan an buonpui a, a rana taka sukbai tak hnunga a hamṭhatna hi chu a ropui bek bek el a nih. A hming a thleng pek ta, chu chau khawm a ni naw, a u Esau le inrem nawk ta. E khai. Sukbai pek hai hi an va ropui lawm lawm de. Khawvel en chun chu pieng suol ning an ta chu Pathien rama chun chu mi hrat an hung ni ta. Thlarau tieng panga mi hrat khawkheng an ta. A hming indik takin a hril nal nal an ta, khel a hril ve nuom ta naw. Esau le an hang intuok ding lem lem hi chu chu a rin a nih aw, Jakob hi. Lungsiet a um el a nih. A huphur taluo a. Lalpa, i in tieng, i pa kuom tieng fe nawk rawh mi titu, siem ṭhang ka ti che mi titu. I siehlaw chunga lunginsietna popo inlangtir le thutak popo inlangtir laia a chin tak khawm hi hmu tlak ka ni naw hi. Hi Jordan hi ka hmawl le bak ka kân a, tuhin chu pawl hni zet kan lo ni ta hi. Lunginsiet takin ka u kuta inthok, Esau kuta inthok ngei chu mi sanhim rawh. Nunau puma mi hung that ka ṭi si a. Nangin siem ṭha ngei ngei ka ti che a, i thlahai chu tuisuorieta phaiphin tiem seng lo khawp rawa tam angin siem ka ti che, i ti si a. Chuleiin chun ka fe ni hi. Aw, a Pathien mihai fena lampui hi a va harsa ṭul ṭul de. Thuawina lampui hi va harsa ṭul ṭul de. Ana chu nangin siem ṭha ang ka ti che i ti a ni lei hin, kan tuokpui ding pa khawm ka hriet a chu pa ka fe ni hi. Huphur um ṭai ta e. I u Esauin that dingin a zawng che ni leiin Haran tieng tlan hmang rawh, a ti khan a. A nau la tir nina lak pek, ama leia ṭawngse phura liem vual vual el pa le an intuok nawk ding an ta. Ran ruol tam tak el an hmatawng tir a. Lungsiet a um em em el a nih. Ran ruol a dawt dawtin a siem a, Esau a ta dingin, biek ṭhatna dingin. A zat kha chu ei zuk bai hat vawng ta nawh. Chu chau a ni nawh, suoknuhai le an nauhai chu an hmatawng tir a. Lea le a nauhai chu a dawt a, Rakil le Joseph chu hnuhnung tak a sie a tih. A suoknu nauhai a dit rak naw kha hmatawng a sie nih. A quality hnuoi deuhai po. Mizorama kan um lai khan ka pi la dam laiin pa hi, pa hme suol an tam si. Pa hme, pa kha kan hme ve a nih, kan suong an le. Ka pa khan, "La ei suh u," a ta, "Iem a ti le?" ta. "I piin ei phawt se, engma ti lo le in hme dawn." Ka pi kha lung a sen. Min hmusit reng reng, min ti dan reng reng. "Ngawi rawh nu, hrethiam rawh, nang chu hun pawh i ngah tawh lo," ka ti. A nauhai chu mi dut hle chu ning a ti, a tu le tehai khawm a tar takin hme phawt sien la, iengkhawm a ti naw le in hme ding a ti. Jakob hi a nauhai a dut tak, Rakil original a nuhmei tak le Joseph le a hnuhnung tak a hei sie a nih, a dang po po khan hmasa tir a, a san chu Esau laka tuok suol an tuok khawma him dan ding. A lungril a va sawl de aw a, voi khat laia a isuk nawmnat pa le hang inrem nawk ding dam chu a van tak awm ṭal ṭal de. Amiruokchu an remna lampui tak el chu siem ṭha ang ka ti che i ti si a, a ti ni chu ti. A na hman. Lungsiet a um em em el a nih. Amiruokchu a danglam ta, Jakob hi, Jakob an ta naw, Israel an ta tlat. Esau le an intuok ṭum hin a va danglam ta em em de, iengtin am an intuok a na ei ti chun. Kha hmaa a upa suknawmnatu, phing sunga um laia insuolpui a, a peng ding tawma ke khawng chela, by force ngata, a upa nau lu tir nina la pektu pa kha kha ni zing ta naw. A khuolinzin lampuia hin Peniel-a Lalpa le an intuok a, a khik bai ta a. A danglam ta, iengtin am a um le? Kha hmaa hrat em em pa kha Esau-a hmaa voi sari hnuoi sikin bawkkhupin chibai a buk a nih. Lalpa inpakin um raw se. Ama chu an hma chun a fe a, a unaupa kuom tieng pana a fe chun, a kuom a tlung hmain voi sari hnuoi sikin chibai a buk hman a. Chun Esau chu ama lawm dingin a tlan a, a kuo a, a ir a suktuo a fawp a, chun an ṭap ve ve ta a. Esau chu hung dak a, nuhmeihai le naupanghai chu a hmu a, en tu an hang inkuo a. Ei inkuo ni chun pakhatin ei hnung tienga en ding ni ta. An hang inkuo a, Jakob-a hnung tieng kha Esau-in a hei hmu an le, sawng ran ruol po po i ṭhuoihai tuhai am an ni le ta. Ama chun Pathienin lunginsiet taka i siehlaw kuoma a pek naupanghai an ni hi. A van hnuoi ta de. Sukbai pekhai hringnun hi a va danglam ta de. Jakob-a hringnun hin ta naw, Israel an ta tlat an naw. I siehlaw nauhai an ni saw. Va ropui ta lawm lawm de aw. Pathien mihai hi an umna hi a van hnuoi de. Ropui em em in i rin chuk tuin. Aw, Esau chun ran ruol ka intuokpui zozaihai kha ieng tina am a na tia. Jakob chun, ka lalpa, i lunginsietna ka hmu theina dingin ka ti ni hi, tiin tu. Esau kha ka lalpa hei ti dawi dawi an ta e khai. Va ropui lawm lawm de aw. Esau chun, kei khawmin ka hau e, ka sangpai nei po po chu i ta ni raw se, tia. Jakob chun, ni lo ve, i mi lunginsiet thei chun lunginsiet takin ka lawmman hi mi pawm pek la. Pathien hmel hmu angin i hmel ka hmu a, ka chunga i lawm si a. Pathienin a mi lunginsiet a, ka nei ṭeu leiin lunginsiet takin ka thil hung pek che hi pawm rawh, a ti a. Chuong ang chun a thlem a, ama chun a pawm ta a. Chun Esau chun, hung rawh, fe ngei ti, hma ṭhuoi pek ka ti che, tia. Jakob chun an kuoma, en ta u, a leadership khawm a dang ta. Naupanghai hi an la chin a, beram ruol le ran ruol ka kuoma umhai khawm hi te ṭhuoi an ni ti ka lalpa i ni hriet a ti. Lalpa ti khi va min naw, Esau ku kha ni. Ka lalpa i ni hriet a, ni khat chau khawm khal hrat taluo inla, ran ruol po po thi vong el an tih. Ka lalpa, lunginsiet takin i siehlaw hma hin fe la. Kei chu Seir tlanga ka lalpa kuom ka tlung hma khat chu ka hmaa ran fehai hi an fe thei ang tawk peiin le naupanghai fe thei ang tawk peiin dam te tein hung sawm lem ka tih. E va pui ṭel ṭel ta de aw. Sukbai pek lo leader hi chu chu ei hrat a ni hlak, ei ṭhuoi hlum vang a. Mi'n an mi hnawt phak naw, ei hrat naw taluo hlak chun ei rawihaiin hnawt phak nawk lo. Aw, hieng po po hi Jakob kuoma tlung ta. Unau dittakhai, ei khuolinzin lampui hi, i thil hrawhai kha khawlai chen am i tlung ta a? A mak lo ti pal i ti, Pathienin mi ṭhuoi tum dan hi a va mak lawm lawm de aw. Iemani chang hin chu chu van sanga mi vuongpui. En ta u. Ka hang ngaituo khawm an tak ta ṭal ṭal de aw. Hla phuoktuin van sanga mi vuongpui, a mi thlak thla nawk hlak a ta. Isai zieka mi, Lalpa nghaktuhai chun hratna siem ṭha nawk an ta. Muhai angin thlain hang vuong an ta. Sawl loin tlan an ta, chau loin kein feng an ti ti ku hi. A mak em em, an tla thla dik dik, an chau tel tel a hoi chu. Vuongin an ṭan a, tlanin an zui a. Lawnin a hnung an khar chu. Ana, Lalpain a hratna siem thar pekhai chu lawn an ta, an lawn zoin tlan an ta, chu hnung lem chun vuong an ta, an vuong kai ding an naw ding am a nih. Ni lo ve, chuong ang chun a bei ngai naw. An hratna siem ṭha an ta, an inṭantir chun mupuihai angin an vuong a. Pathien hratnain a vuongpui a, Thlarau Thienghlimin a ṭhuoi a. Muhai reng reng chu rawl khawm inthawkin muthli dawng reng reng chu an ban an phar el hlak a nih. Berampu khawmin beramte ei hmu thar, beramin hmang a hmu thar reng reng chu a lingko a put hlak a nih. A lawm taluo a na chu lingko a put zik naw, sawt naw ti an ṭhum a, an ṭhum a, fak zawng dingin a khatin an fetir hlak a nih. I piengthar lai, ei hlim lai a nuom a, lam a, lawm ringawt ding kha a ni el chuong nawh. Chang chun mi thlak thla a, lawn ki a tlan ṭal ṭal an ta. Jakob khawm ku hi aw khai, nau lu tira chang lai an chu umna ding hnuoi ṭhatna hmuna, van daidaw ṭhatna hmuna mi tum tumin i rawngbawl an ta, malsawmtu che chu malsawmin um an ta, ṭawngse inphurtu che ṭawngse phurin um an ti. A vuongin a vuong an chu te fe fena tieng chibai hlaw naw ni. Lamzawl chu a ta ding a ni ringawt el a nih. Chu hnung chun a hang inthlak thla nawk a, tlan rawh le. Hei tlan a, ana chu a tlanhai kha sawl loin tlan an ti ti nih. Khawvel thila tlanhai chun sawl a, Pathien rama tlanhai chun sawl ngai naw. Ke inlawn an ti ti khawm khu kha, chau lovin a ti ni. A um tlat el a nih. Ke in an lawn a. A tlanhai hin la tlu hlak a, naupang tlan tlan chun tlu hlak, an tlu hlak. Puitling lawn ṭha ṭel ṭawl an tlu mei mei ta ngai naw. Chuong ang chun Jakob khu hi aw khai lawn ṭal ṭal el ta, a harsa ta de aw a. Ana chu Pathienin hringnun hausa ni dinga lo ṭhuoina lampui ni si a. Unauhai, eini khawm hi hmun ngei hi a dit a ni si a. Inremna dam hi a mawi em em a. Ana inremna dam hi music ropui tak a ti, a ni ka ti ni. Music ei ti, rimawi ei ti khawm khu hi keyboard le khuong le guitar pahni pathum chau khawm hmang lo a insuo chun rimawi an naw ri sien el. Ana chu rimawi indik tak chu inremna, nupa khawm inremna chu rimawi a nih. Kohran khawm inremna chu rimawi a nih, a ri a mawi. Chu ngei chu Pathienin a it tak a ni lei hin Jakob hi a unaupa Esau le intheida sawng dingin a dit naw, a lang ṭhuoi kir a. A thei phawt chun nangni tieng le bek mi po po le inremin um ro ti khu inthawtir a tum hram hram el a nih. Ana chu an tak ta naw, unau dit takhai. An tak ta naw. Lalpa neituhai ta dingin an tak ta naw. A chung tieng an fe ngai naw. Hnuoi tieng zung thlak an tih. Zani lai khan ei upa Lal Thlamuona kuoma ka zuk hril cheu a chu. Hming hril zawng ding khawm chu ni chuong naw a chu. Kohrana inkhawm pei ta lo mi pakhat. Inrempui nei lo leiin harsatna tuok a, ama zir naw khawm harsatna tuok a, an khawm pei ta ngai naw a. Inkhawm fe khawm harsa ni a ti a, an naw e hotupa. Rel khawm khu hi lam pheia a tlan pur pur a, lam inzawl a tlan pur pur a, tlang a um ding vai chun hnuoi kaw sunga an rawl san zut el a nih. Ka ti pek a. Chuleiin chun lam inzawla i tlan pur pur lai khan a lo dangtu che tlang an um vai ni chun an hnuoia lut san dai rawh. Chu khu chu Jakob-a tactic an ta chu. Aw, a dan a va dang ta de. A ropui em em. Ana chu Juda sunghai le um sunhai chu hnuoi tieng zung thlak an ta chu chung tieng khin an lam dai ding a nih. An lam san dai hlak. Thlarau ro chu chu a ropui a ni chu ti. Chu nun khu chu Jakob hin ei chang a na. Unau dit takhai, i piengna rama kir nawk rawh. Khawlai le i piengna cross a te. Chu cross bula chun thaw theina um ṭhak naw. Ei ram kohran hi ei poimaw taluo. Ei umna an dik leiin ei hausa zo ta a. Ran ruol le, beram ruol le, nau le te le, ei burip zo ta a. Inngawkna khawm a tam. A hausa tu taluo, taluo ta lei hin, Laban-a nauhai ruoiin, ei pa hausakna po po pu hi, Jakob hin a nei vawng a nih ta, an thik ṭan rek an ta kha te. Ei ram kohran hi, hausakna hi buoipui bek naw inla khawm, hausa tho tho ei tih, biekin thar hi nei tho tho ei tih. Development hi buoipui bek naw inla khawm, hung develop tho tho an tih. Ei pasi zo po le pasi ngaituotu ding an hung tam el a nih. A mak khawp el. A ni dan ang takin hmang inla lem chu pasi um dan um ta lo a. Einin BPL card kha eini ruoiin officer han ei lo chang an tih. Jakob-a thlahaiin. Ei rethei hman le, ana. Pathienin a ngaituo chu Jakob khu hi a development zawng el kha ni naw. Sungril tieng panga khan. Ana, a khingtu che an um an ta, Jakob. a ruk takin Jakob hi Laban-a nauhai ruoiin an thik ṭan ta a. Pathienin a hriet a ni naw. I piengna rama kir nawk ta rawh. Ei ram kohran hi aw khai. Cross tieng thu ei kir a ngai a nih. Chu hmuna chun ke sukbai a awl tak el a nih. Thi a awl tak. Chu hmuna chun hming thleng a awl tak. I hming kha Jakob an ta naw kha, Israel a ni kha tia hril thar hi ei ngai tak zet a nih. Chu hmuna chun inremna a um a nih. Ana, A team vawng hi chu an inrem thei naw reng reng. Head mistiri ruol vawng khu hin thil ṭha tak an siem thei mei mei le, jugali ṭhang lovin. Buoithlak khawp el a nih. Chuleiin chun, a hnuoi tieng panga ṭhang lem dingin, mi tina, vawizan hin, e khai, a na thei ṭel ṭel khawp el, chu Peniel hmuna chun, unau ditakhai, Lalpan ei ram tienga ei hang kir nawkna lampuia hin, ei ring naw zawng zawng tuok ei ta, ei ring naw zawng zawngin mi buon a ti, amiruokchu i hming an dawn che chun hril el rawh, sukmualpho naw ning a ti che. Hming thar pêng a ti che. I mi hming mi hril rawh ti chun, Lalpa, misuol ka nih ti el rawh. Peterin Lalpa, misuol ka nih hei ti char khan chu nga man ta naw reng reng, mihriem a man el a nih. Leiin chun a ropui em emin ka hei hriet a. Hi Jakob Pathien hin, hi Jakob a siem tumna hi, unau ditakhai, eini ta ding khawma, aw, a inchuk ding a va ṭha lawm lawm de, ei piengna rama kir nawk ta ngei tiu, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Ei inkhawm ṭhuoitu khan a tawp chenin a ti a. Hi hi vawizana ei hla hnuhnunga dinga ka dit bek bek chu ka lo ziek thla a. Ka hming hnai sai lo pa hmaa Isun mi ṭan a ti ti. Hi Jakob Pathien a inthok hin ei dit em em a, hming hnai sai lo chu ei ni tak zet a nih. Ana chu Isun a mi ṭan ding a nih.